Pietro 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 Dove sei tu? Ci sono Qua Qua è la mia skin? L'ho vista a malapena L'ho vista a malapena Non è questa C'è un'altra skin Quella che ti sei comprato Mi fai vedere? No, però facciamo già la macchina Ma che stasera? Cosa? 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 Bella mia e la mia spada? Cosa? ok perché sei visibile no ma dai ma perchè la mia spadatta a scompare ma io sono uno scolto tutto ma questa era scomparso alla mia vita è canna grazie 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 la domanda va a cento vieni a cento ci sto lavorando è difficile di quanto senti a arrivare al centro rappa dove mi trovo io Dove sei? Eccomi Ciao Facca Hai visto la spenna? Bah, malapena Scusa io Pronto C'è l'arco, dai C'è l'arco, dai C'è l'arco C'è l'arco Stai a vedere Stai a vedere Ola la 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 e' un bel grano si poteva il giro si poteva il giro si poteva il giro non è un giro non è un giro oh si poteva il giro oh meraviglioso oh allora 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 prima tu vai fuck io la mia mira guarda ale aiuto aiuto no you motherfucker sono morto dalla fame dalla fame io ma poi non sobra già giocobino carnivoro come carnivoro ma tua mamma carnivoro ma cosa guarda guarda ma cosa ma che schifo di stile ma stai zitto ma stai zitto te ma è bruttissima ma cosa cosa guarda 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 vieni qua non mi puoi più trovare vieni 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 qua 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 che schifo è ma che schifo è ma no paura degli squali gioves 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 e lo squalo e lo squalo e lo squalo e lo squalo parkour parkour ciao ciao marked sa no non non ma dai ma che cazzo ho fatto I'm not missing my badge are you sure? because I can still see you olé, che ti vuoi fare? olé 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 ma tu c'è i rifilli no? non c'è i rifilli in mamma oh don't need me no no AM sao oh no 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 noaz oh no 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 I'm almost let me know no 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 anna hi never li allora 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 bene ok è un bitto è un bitto che stai già che stai già che stai già quanto sento con la faccia di solo una madre può amare ah si io lo sottoterro nessuno ecco qui guarda qui se non puoi trovare qui o trovi o trovi o trovi o trovi o trovi o no trovi dai dai vieni fuori sto affogando ti posso dire solo questo ah ah in your luggage non hai detto no e appunto ecco se lo so già sentito l'acqua il cam shot no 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 oh che cosa? ma cos'è? che schifo ma cosa vuoi? io sono il cavaliere nero dai perché non mi corre? ma perchè non me lo apre ma perchè non me lo apre ma perchè non me lo apre ma voi a me non andavo a me dai io la leggo non posso ok vado via eh allora devi andare allora devi andare ora devi andare qui il filo il filo il filo il filo il filo no ok vado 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 il filo vado a in Poi c'è quello che vuoi No, no aia porca madonna, porca madonna, ho fatto malissimo, ho fatto malissimo, ho fatto malissimo, no, non tu, che cazzo c'entra tu? Prisca 1, lentezza, colgione, si si si, si si Ora l'ora dai! Ora dai! Ma come vuoi lasciare? Vabbè tantissimi Sì, sono così tutti Che schifo era? Che schifo di qui? Uuuu, voglia! Ciao ma bene si va bene c'è due a due adesso ah è l'ora? al mio senso chi ti becco? chi ti becco? mi avrà avuto fatto mamma mia scappo non ti becco hozzavolo ecco ma siccome mi fa ande c'è un po no no vai vai ah il chiaro ma è qualcosa ma no ma non di nuovo questa ma si guarda me guarda me guarda me wow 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 12 13 13 14 15 15 15 15 16 17 17 c'è un bastone oddio ciao no no ancora vivo e vabbè posso fare nulla devo fare solo la clip